Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel kami. Pada kesempatan kali ini, saya akan berbagi tips, yaitu bagaimana cara menghilangkan sifat dengkur. Cara alami menghilangkan dengkur. Baiklah, ikuti saja cara pengolahannya. Pertama, kita siapkan 1 butir bawang putih. Bawang putihnya ini kita kupas terlebih dahulu. Langkah selanjutnya, kita didihkan air, lalu masukkan 1 butir bawang putih. Bawang putih memiliki sifat luar biasa ketika menangani masalah yang berhubungan dengan mendengkur. Suara dengkuran tidak hanya mengganggu kehidupan sosial seseorang, tetapi juga dapat memiliki konsekuensi dan komplikasi yang parah bagi kesehatan fisik seseorang. Bahan ini bisa mencegah penumpukan lendir pada radang sistem pernapasan saluran hidung. Bawang putih dapat dikonsumsi dalam banyak cara. Kita bisa mengunyah bawang putih mentah dan meminum airnya. Kita juga bisa memasak bawang putih dan mencoba memakannya selagi masih panas. Bawang putih sangat ideal untuk mengatasi sumbatan yang berhubungan dengan sinus. Oleh karena itu, konsumsinya dapat memberikan bantuan yang luar biasa dari mendengkur yang disebabkan oleh sinus. Cara mengkonsumsinya: konsumsilah sebelum tidur selagi masih panas. Oke, semoga video ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.